West Karbi Anglong angkang lakha sirkep Amreng MAC constituency arlo Upilangso arong along Congress asongjapi atum kahumri damji pura kedambom ahut tovar kaheno parpik ajok Upilangso an paledam un-edetlo. Kedamtang Chiti niphai nerkep arni West Karbi Anglong District Mohila Congress amephi Kareng Phangchopi, West Karbi Anglong District Congress Committee kongchunbang Sotro Sing Teron lapen West Karbi Anglong District Mohila Congress dunmaiphi Mina Ronghangpi atum chetongdun. Upilangso along kepale damji aphan damlo. Bonta bangso kahumri damji pura kedam ahut Upilangso kedam atovar akele kahingno kilit parpik ajok kedamji adim aklong along an abangke pale dam un-edetlo. Bangso aphuthak alanglitum kepachini pon atengke Karbi Anglong BJP sorkar kaike kaningje ponver Karbi Anglong chingthur-olo pu rat atum aphan kachongthui alam chot. Ningkan kep BJP sorkar charidet aphi anta kachingthur amo thek ponlonglelang. Karbi Anglong atok ano along non puta tovar me kacharli ahem lapen se kachelang ahem avelang. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom BJP asorkar atum prapjin pen Upilangso arong kedam atovar kaselam pon serakji aphansi pachini pon. Hadak tovar bojar kedun mate hithi lahai kedam pu alam voiphit sitame ilitum keso ke-un-e, keso ke-un-e delivery case kadokave sita laso tovar kachevang kedam kesung kedo. Lasi itum non neli kachiningri ponji pu abangke lahelo, non Karbi Anglong team atum aphan pusitame non prapjin pen pusitame hadak akesung mate laso Upilangso tovar akesung abangke alanglitum prapjin pen tovar laso akam nangpapachunji aphansi alanglitum aphan sitame chiningrilo. Pini nelitum bangso ahavar kahumri damji pu amat kepale un-edet pen sitame ko-ansi kachingthur ma laso angthek klangdaklo pusi Congress asong pen BJP aphan arbok pon. Emethang a-Karbi Anglong jasemet adui ahoi kedai abangke importance enchetsi ason ason a-development punon neli kaita pulo je longle patta pusitame akejoi pen itum akhei aphan longle patta pinangji, lapente pine tovar selam nangji, me rihing ave, me rihing selam hing pinangji. Jo lasonsi nanglitum sorkar atum, nanglitum non Team Karbi Anglong atum klem pon nangji apotlo. Seta non abangke nanglitum alamsi chipindak chotlo, akam abang avedetlo. Lasi neli ningduk par-olo, lasi lason kalidet nangji pusi neli nanglitum aphan puthot sodak pen chiningri ponlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.